Bon, ary viavy mbô misy ajery, misy afagnahy. Mitadiava lehilahy mavelogno are fa tsy matimaty amy lehilahy bôgôsy aby. I bôgôsy tenazy tsy ahavelogno anao, tsy hampisy vôla anao, fa hagnabe problème anao. I bôgôsy te igny fô randeha ampijaly anao après agny. Ary kaofa miady ady igny, izy poerapoera avy ngengegny, zany bôgôsy miala raiky sivy tavela. Anao fo ijalin'izy après agny. Fa tsy zovy, mitadiava lehilahy ratsiratsy karaha zahay ty. Mitadiava olo mahavelogno anao fa tsy matimaty amy bôgôsy ty tsy hanjary vôla tsy hanjariny. Menanga lehilahy bôgôsy menamena molotra, menamena sogny, lavalava sôkosôkôla. Anao fo ijalin'izy ave. I sôkosôkôlanao zegny bôka ampidi-bôla, hanjary vôla izy. I menamena sogny menamena molotra zay ampidi-bôla zay, hanjary vôla izy. Mitadiava lehilahy ratsiratsy misy vôla. Lehilahy ratsy igny tsy masaky mampirafy anao. Ka miangavy anareo mba hitsidiky page TikTok-nahy, agnarana moa zegny tsy miôva Dimitri 55 agnarako amy TikTok. Ke miangavy anareo mba hitsidiky na hi-abonné. Efa maro mo vidéo nipublieko ao, efa maro koa vidéo nataoko challenge, misy vidéo comédie maromaro ao. Ke anjaranareo mba mitsidiky hely. Efa misy hirany Ariane mbola tsy niboaka zay nataoko challenge TikTok ao, mba miangavy anareo mba hagnano challenge ny hira zegny koa. Efa nafonafona, kafiraiky ty apona, fanafody